Wandzani wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Mina nikutumbi leo. Oyandani nde yahusu e séminaire, mtwalaa wafanyiwa harumwa mfumo ne idara ya mwandzishi jimla wahe sirikali yakao twali wataalamu mbalimbali, mawaziri, e namna ya hufanya ukaya ze hazi za sirikali, ze dhwamana za sirikali, ze faniki za sirikali, zionese eze sababu zitsohenda ndro, ne namna ya urekebisha ya wenda usoni. Halafu, emfumontsi wakaya omkontsi rasmi wahe mawaziri wao, ne rais, wakaunikiwa zila faliki nana enamna ze ndzia za waswili ze faliki izo sirikali. Ndja parisa bahati leo na waswiliana ne le jumba lahe mwandzishi jimla, hawauzisa enamna wo wajimlisa wo nao enamna zinu zapvira. Sha mdjo amba ukaya omtwalaa enamna ila, letsi no moni. Ano, izo ndrongoo zakosa, ukaya e sirikali, ne baraza la mawaziri, le gouvernement en tant que tel, walofanya mionano, wake ujimlisa no hadisi, uliho de namna ze ndrongoo zendao. Apvo nge iyo ndrongoo ridjo tosa. Pvanu rekaya mndru nguremo, hau reka mndru ngwandzo, lazima ze ndrongoo zinu, les séminaires parlementaires, zikaye. Eza kosa nkado zindji, hunu. Ndo ukaya, wandru ufanya séminaire zindji, ndawo na mapartenaires, wasaidizi, za mafitsi. She madhwamana kuka. Na mndru nguono ukaya, wadja u, tsikatsi pviri, ndja tsembe mbapvi tsimu waswili, mfumontsi, uraisi yaka apvo, esi yaka udja hayina usiku, sha yaka humu hudja. Uka ondrontsi pia wadjuwa. Na apvo kedja djo katsi kambi, engema wadhwamana waheze wizara, waka wende harumwa ze ntsu za saya, e mahadisi yaka upvira, mfano, ndo uhusu e maesha madziro, ndo uhusu omshirikiano wahe sirikali ne mashirika nafsia, uhusu omsomo, emsomo hindrini leo. Nizo ndjo amba, ndo ukaya inu neke mwando wahe daula. Kundzi tsumba kale sirikali inu yahe daula. Ya udofikiri, ya udopvimisa, ya udotwali zendao ne zitso mwenda, halafu o wakati ila, wanu madhwamana wahe sirikali, ra wala wa kisiasa, wazitsindzao, ra wala wazendesao no zifikiri, wekana mweleo mdzima, ba izo nde zakosa, waheze ndrongoo. Aujourd'hui, la question, c'est que le problème est que l'atomisation de la société, le fait, par exemple, que les cadres supérieurs ne viennent pas d'une école ou d'écoles de formation où l'État D'ici là, des programmes, par exemple. On peut parfaitement imaginer que les administrateurs, les juristes, les ingénieurs qui ont été formés dans différents pays, une fois arrivés aux Comores, une fois recrutés, sont formés, initiés pendant une période donnée pour qu'ils aient une compréhension des réalités de l'État comorien. Ce n'est pas le cas. On voit souvent d'ailleurs des gens arriver après une licence, un master, et suivant et selon la relation qu'ils ont ou que leurs familles ont avec le gouvernement du moment, ils peuvent être bombardés, directeurs de ceci, responsables de cela, sans qu'ils n'aient aucune expérience. Le diplôme n'est pas suffisant. Le diplôme, c'est des données de base, mais travailler, diriger, cela s'apprend, il faut une expérience. Et l'un des problèmes, c'est qu'aujourd'hui, les cadres de ce pays n'ont rien de commun. Il n'y a pas un petit livre, un petit fascicule qui dise : voici les données du pays aujourd'hui, que le cadre, qu'il soit de l'éducation nationale, qu'il soit de la fonction publique, qu'il soit du ministère de la Justice ou de ces administrations-là, est dans les mains et servent de référence sur les données du pays. Déjà ça, ça n'existe pas. Et donc, il faut espérer que ce premier pas est le début d'une longue marche vers une réforme administrative réelle, où les compétences seront appréciées. Je rappelle que le président de la République, lors de la cérémonie Méritcom de 2024, a dit, s'est engagé à ce que le recrutement des agents de l'État se fasse par concours et que les avancements se fassent au mérite. J'ai eu l'occasion d'intervenir et j'ai rappelé que pour que ça change, il y a à la base la formation, l'éducation. Aujourd'hui, l'Université des Comores forme à 75, 80%, peut-être même plus, des littéraires, des juristes. Or, cela n'existe plus dans aucun pays au monde aujourd'hui. Les sciences, les mathématiques, les sciences, les études d'ingénieur, les technologies constituent au moins 50% de la formation dans les pays ambitieux, dans les pays modernes. Donc, il faut vrai, cela a été dit, trouver aujourd'hui des investisseurs, mais pour que les gens, ces investisseurs-là, croient au pays, il y a bien sûr la sécurité juridique, la paix, la prévisibilité, mais aussi la qualité des ressources humaines. Et j'ai appelé, en présence du président de la République, que l'Université des Comores et des écoles spécialisées soient créées pour qu'on entre dans le monde de connaissances d'aujourd'hui. Et là, j'ouvre une parenthèse, il n'y a pas aujourd'hui dans le pays un lycée d'État qui forme une élite pour les prochaines décennies. C'est quoi former une élite ? C'est non seulement leur enseigner, mais aussi favoriser, faire en sorte que les jeunes les plus intelligents fassent connaissance, se connaissent à travers les études, pour faciliter leur partage, les échanges entre eux, quand ils deviennent des adultes, quand ils deviennent des responsables. Donc, il y a beaucoup à dire, mais il appartient aussi aux syndicats, aux partis politiques, de se mobiliser et de s'approprier cette dynamique de la réforme des administrations. Ici, on ne parle que politique, na wala wendji, mais on ne voit aucun parti, même ceux qui réfléchissent le plus, il y en a, on commence à avoir des partis qui proposent des changements administratifs, ou plutôt des changements institutionnels, mais très peu parlent, étudient, proposent des réformes des administrations, de la manière de gouverner, de la gouvernance au niveau technique. Or ça, c'est tout l'enjeu des changements. Les bonnes idées, c'est très, très bien. L'envie de faire bien, c'est très bien. Mais il faut aussi que les outils soient adaptés, réformés, pour qu'on puisse réellement agir dans le monde d'aujourd'hui. Yo nukta ndani. Ya pvili djana, zirika ndjia muhafukare wa Rais Sambi. Mi tsirantsi, kalu zindji, harumwa mwaha udja pvanu, nidje nionesa emasikitifu yahangu, ukaya entsi leo ngasi harumwa mfarikiano. Na leo, o Rais Sambi mimi, yaka harumwa yezi, yatimizi yezi yahe, tsiparo mwona nkado ndzima, ki raisi, na nditsina mi naye. Nditsina mhusiano hata naye. Pvambilwa ndrongoo zindji. Sha izo ndjuwa ndo ukaya, izo ngamzambo, ukaya, e mahakama yahahe, mimi, raia, ndjaona ukaya, yadungu sharia he namna nikoheleziwa ni wala wataalamu wa sharia. Mareshele ukaya Rais Sambi hadungwa ha passeport, hafungwa namna mndru atsuka helewa namnadje, namna yazilwa, mandzishi ya mwandzishi jimla wa wizara. Hende hata omwiso, redjea rambilwa ukaya, hakandza yabadili yahuse e daula nezo zontsi pia. Anu ngasi maraya wendji. Ramba ukaya, haina zaka upvira, haina zaka ufanyishiha. Sha ngandzo watsahwa suluhu, mwelewano ya ntsi, wandjie harumwa amani. Wewe mna ntsi mtiti, pvoko uhende usoni hatru, nikao ndo washindi wastehiana. Rais Sambi numa hamfukare. Mi ntsudjuwa mndru ndopvi hata wakati hama mercenaire yapvitsa mahamfukare. Harumwa prison izo kazi. Asi yese ngarionao, wandru wakungwa rohitswa, waroha. Hau watawa, wataziwa. Ntsi mara handa, ntsi mara pvili, ntsi mara raru, ndjoka udja niombe Raisi Azali yaswamihi. Yagresiye mroye. Unu sina ustaarabu windji. Mana hata mndru adjuwa ndrongoo, otsuwa milwa sharia, uko kasturu mshemana. Ardo sutirezana. Hau wandru wadja renge sharia sha kifarantsa, wamba uka kadha, kadha, kadha. Na apvo kapvatsi ndrongoo zandziha hunu enamna iyo. Eba no ku gracier mdru uye na Yesu. Mimi uhara hangu, nukaya baishe leo. Woyi nde mndru pvoko ze voti zahe, usiku yaka uvoti wa raisi, awa mambo, ndja ka mambo. Nono tsika wanifikiri. Havote wa raisi, kadja mataki pvatsina tabu mndru, kapvatsi mndru amba ukaya hahibiwa voti. Hakana zinkosa zahe ne zindjema zahe. Halawa. Woyi mndru pvoko si udjuwa ukaya hakana wandru wendji, hawena wandru wendji, baishe kweli ngarionao ukaya inu ntsi pvoko zehidja wandru tsulaza. Mana wala wandru wendji yakanao, karisi tsona randzi mbayi za baruwa, zihwi za baruwa zandzihwa, za kutsaha swabaha. Inga mdjuwa ka sisi, tsi wandru wambia wandru kaya, wahime wawane, bayo mafitsi, ika wandru wawana, wako hulawa harumwa ntsi inu, hau wako koza, nda wala mamaskini, nda wala nazidjana, sha wala madhwamana nkado zindji, uko wasi ndrongoo. Apvo nge, inu tsi fahari yahe ntsi, ukaya raisi Sambi nge harumwa zifungo. Ngamfikiri eka ufunga ndo kusudia uka wandru waelewe, ola yafungwa waelewa ndrongoo, ngamfikiri uka Sambi haelewa. Haelewa za kweli, haelewa no zina. Onge mimi ni msujudurije, ngamwombo Rais Azali, mwambi uko wakati uja, tsi hale pvanu pvodjoka ukaya emaha 50 ya huvu hatru. Ike Rais Sambi yake mdzima harumwa wafurahiyo, washerehiyo, ndaye no wana no wadjuhu, no wa karibu naye, uhuru. Emaha 50 ya uhuru. Apvo tsi bayi basi. Tsi torso. Bo Docteur Ahmed yapvuliliwa halo pvondze. Ngamwisheleyo Docteur Salami na wao. Rifanya ena jitihadi rike harumwa ntsi ya amani, wandru wado vurana, wandru wado shindana, sha pvado kaya pvo ridjilana. Tata Abu Maluche.